Lo que también es fantástico es la salud bucal. Siempre tenemos que tener una salud de verdad impecable. La salud bucal habla mucho de nosotros y por supuesto para eso tenemos a nuestra especialista, la doctora Angélica Porcayo. ¿Cómo estás? Bien, bien, buenos días. Pues un placer nuevamente estar aquí con ustedes. Gracias, y pues igualmente. poder compartirles estos temas tan importantes. El día de hoy vamos a hablar un poquito sobre el bruxismo. El bruxismo se caracteriza por el rechinamiento, apretamiento de nuestros dientes. Es una alteración que yo creo que la mayoría de nosotros lo hemos padecido o ni siquiera nos hemos dado cuenta que lo padecemos. Y bueno, eso se caracteriza de apretamiento, rechinamiento de nuestros dientes. Y bueno, ¿cuándo se da este apretamiento o rechinamiento inconsciente? Durante las noches es como que lo más común, que el paciente o nosotros estemos dormidos y nuestros músculos masticatorios se encuentran tensos, se encuentran, ahora sí que todo ahí, Bien tenso, todavía se concentra y mucha fuerza. Pero ¿por qué puede ser, Doc? La verdad es que yo creo que mucha gente se va a estar identificando en este momento con lo que está diciendo usted. Pero ¿por qué puede ser? O sea, si es involuntario, definitivamente, como lo dice la palabra, es algo que nosotros no controlamos, pero pues debe haber un trasfondo, ¿no? Eso se asocia con el estrés. Hoy en día pues vivimos nuestra vida cotidiana es bajo mucho estrés. El trayecto, el trabajo, la vida en casa. Entonces, efectivamente, toda nuestra fuerza se va a concentrar en lo que es el cierre de circuito, que es en nuestra boca. Toda nuestra fuerza, de hecho, no sé si ustedes lo han llegado a notar en los niños. Cuando un bebé quiere agarrar un control o algo, toda su fuerza se va hacia la boca, si no agarra al niño y hace esto. Entonces, este apretamiento pues se va reflejado en nuestra musculatura masticatoria porque ahí se concentra nuestra fuerza. Cuando nosotros estamos bajo mucho estrés, todo ese estrés o toda esa fuerza que vamos generando se va a desarrollar más que nada en esta área. Entonces es inconsciente, muchas veces lo hacen durante el día, inconscientemente, o sea, el paciente no sabe y está así, tenso y está apretando, está trabajando y está apretando. Y está apretando. En la noche regularmente, ¿quién se da cuenta? Pues la pareja. La pareja a veces lo despierta, incluso el rechinido, el movimiento hacia adelante, hacia atrás o hacia los lados. Ese movimiento, ese apretamiento va a tener una percusión en nuestra articulación y en nuestros dientes, como también en nuestro hueso de soporte. Puede empezar a haber desgaste en todas las caras oclusales completamente. Muchas veces el paciente ya llega en una etapa pues ya muy avanzada, ¿no? Donde el diente está chiquitito, todos los dientes están planos y están chiquititos. Entonces ahí hay un problemita ya muy avanzado de bruxismo, donde el paciente tiene completamente todos los dientes desgastados, ya presenta sensibilidad, algunas fracturas en los dientes y aquí el paciente ya requiere lo que es una rehabilitación completa. No podemos reconstruir las áreas desgastadas porque ya es todo. Entonces hay que levantar lo que es esa dimensión que se ha perdido por el desgaste. En ocasiones menos avanzadas, ¿qué puede llegar a presentar el paciente? Fracturas. A veces el paciente llega con una fractura y no sabe por qué. Dice, no, pues si solo se me fracturó. Bueno, no, ese apretamiento, rechinamiento llevó a que la estructura del esmalte se fracturara, que se quebrara en dos el diente o que se partiera, y a veces el paciente pues pierde esa pieza dental. Justo eso le iba a preguntar, ¿es posible que pierdan las piezas dentales? Sí, muchas veces la pieza dental se parte así, se divide en dos, en el cual pues llegan y las piezas se mueven, ya no hay manera de cómo ahora sí que tratar de salvar a la pieza dental. Como también podemos llegar a presentar lo que es dolor de cabeza, dolor de articulación y de oído. Muchas veces el paciente va con el otorrino porque le duele el oído, pero no lo relaciona con el bruxismo o con alguna alteración de la articulación temporomandibular. Entonces sí nos puede llegar a afectar lo que es la articulación, dolores de cabeza en esta parte, lo que es el apretamiento y rechinamiento de los dientes. ¿Quién lo puede presentar? Lo presentan niños y adultos. En los niños es aparentemente normal que el niño tenga un desgaste o un bruxismo, un rechinamiento de sus dientes, que poco a poco va a ir desapareciendo por sí solo. No hay que hacer nada, el niño no es que esté bajo estrés, sino que es una función biológica que se presenta a esta edad para hacer algunas características en la dentición temporal. Ya si un niño a los 14, 15 años vemos que todavía tiene esa alteración, ya no es algo normal, ya no es algo anormal que también se debe de atender. Eso es.
Híjole, la verdad es que yo creo que mucha gente padece de, ¿qué podría ser? ¿Un trastorno, una enfermedad? Es una alteración, un trastorno que se presenta a ciertas etapas de la vida. Realmente debemos de trabajar en muchas áreas, no nada más la odontológica, para poder contrarrestar lo que es el bruxismo. Tienes razón, sí, claro. Porque pues uno como odontólogo pues debemos de tener la capacidad de identificar qué pudiera estar ocasionando lo que es el bruxismo. Ya de ahí se pueden dar hasta medicamentos relajantes, como también o el paciente debe de en casa hacer meditación, algo que relaje su musculatura, como también ciertos masajes para relajar lo que es la musculatura de la masticación. Ya nosotros podemos dar algunas terapias con guardas oclusales, donde el guarda hace una desoclusión y permite lo que es la relajación de la musculatura, como también terapias con láser. Hacemos una terapia con láser en lo que es toda la región de la musculatura, permitiendo que se descontracture la musculatura. Eso es. Bueno, pues ya lo sabe. Hay tratamientos para este padecimiento. Por supuesto que tiene que visitar a los especialistas. No lo deje pasar, es muy importante. Puede llegar a perder piezas dentales, le pueden doler sus dientes. La verdad es que debe ser una cosa muy molesta y muy dolorosa. Doctora, muchísimas gracias. ¿Sus datos de contacto? Claro que sí, en redes sociales me pueden encontrar como doctora Angélica Porcayo o como la página Dental Beauty Smile, y estamos ubicados en la avenida Gómez Morín, número 1153-3, número de contacto es 656-167-7514. Ahí lo tiene, no lo deje para después, visite a nuestros especialistas y bueno, le agradecemos mucho que haya estado esta semana con nosotros, nos vemos la siguiente semana, Doc. No, agradecida, yo más con ustedes. Muchísimas gracias, nos vamos del otro lado de la casita.